รามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 4 นับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คงจะสร้างความเหนือความคาดหมายให้กับรัสเซียไม่น้อยนะคะเมื่อได้เห็นจุดเปลี่ยนในหลายๆช่วงจังหวะแต่ที่อาจจะทำให้รัสเซียคาดไม่ถึงมากที่สุดก็คือเมื่อฟินแลนด์และสวีเดนประกาศตัดสินใจขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตจากเดิมที่มี30ประเทศก็หมายความว่าถ้าได้รับไฟเขียวได้รับอนุมัติจากทุกประเทศนะคะทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ก็จะเป็นครอบครัวนาโตภายในระยะเวลาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ก็เป็นได้ค่ะวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา 84 วันหลังจากรัสเซียทำสงครามในยูเครนสวีเดนและฟินแลนด์ขอสมัครเป็นสมาชิกนาโตอย่างเป็นทางการสวีเดนไม่ได้มีพรมแดนติดกับรัสเซียเหมือนกับประเทศฟินแลนด์นะคะทั้งสวีเดนและฟินแลนด์วางตัวเป็นกลางทางการอาหารมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสวีเดนวางตัวเป็นกลางมาไม่ต่ำกว่า200ปีครอบครัวนาโตปัจจุบันมีสมาชิก30ประเทศเมื่อเพิ่มสวีเดนและฟินแลนด์นาโตก็จะมีพันธกิจที่จะต้องปกป้อง2ประเทศนี้ด้วยถ้าถูกโจมตีดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์เอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยท่านทูตยอนออสเตรมเกรนดาวเริ่มจากคำถามว่าเชื่อมั่นกับการตัดสินเป็นสมาชิกนาโตอย่างไร I think it was the right decision. It wasn't an easy decision since we have been military non-aligned for many years, but it was the right decision because we needed to adapt to the realities on the ground. What do you expect to happen after this? What's the application process and how long will it take? For Sweden and for Finland, it was important to have a relatively quick process, but NATO is, as many organizations, it's a consensus-based organization. So for any country to become a member, for any enlargement of NATO, you would need consent of all member countries. And now we have a process. I hope that we fairly soon can become members, and there are consultations ongoing. As far as we know, Turkey, one of NATO member, opposing Sweden and Finland to be joining NATO. How do you like to convince Turkey? I strongly believe that it's not only in the benefit of Sweden and Finland to become members. It's not only benefiting our security. I think that we also have a lot to offer to NATO. And I think that through the negotiations and the talks that we have now with many NATO member countries, including Turkey, I think that will become evident also to others. And hopefully those talks, they are ongoing, as you may be aware, and hopefully they can be concluded fairly soon. Right now, do you think Swedish people feel more confident, or how does the government feel with the security after joining NATO? Do you think it's on the path of having more security for the country? I think it was the right decision, and it's also something. It's also a decision that is supported by a solid majority of the Swedish Parliament, but also of the people today. Exactly what the future will look like, no one knows. But building security together with others has always been very important for Sweden. And now, after what happened in February, and with the ongoing Russian aggression against Ukraine, a neighboring country to Europe, European Union, a country in Europe, we came to the conclusion that our national security is best served within the NATO structure. And I think that will be also true in the future. หลักการร่วมกันของความเป็นพันธมิตรนาโตคือมาตรา 5 แห่งสนธิสัญญาวอชิงตันก็คือถ้าประเทศใดถูกโจมตีถือว่าเท่ากับการโจมตีพันธมิตรทุกประเทศนาโต้นำหลักการข้อนี้มาใช้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็คือหลังจากเหตุการณ์ 11 กันยายนในสหรัฐจากนั้นได้เห็นนาโต้มีมาตรการร่วมกันในซีเรียและยูเครนถึงแม้จะไม่ได้เข้าไปร่วมรบโดยตรงในยูเครนเพราะว่ายูเครนไม่ได้เป็นสมาชิกแต่นาโต้ก็ส่งอาวุธเข้าไป
การขอเป็นสมาชิกใหม่ของนาโตอาจจะเท่ากับการปรับโครงสร้างความมั่นคงในยุโรปที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป I do believe that NATO with Sweden and Finland will become an even stronger alliance. I think that we will be able to have a more stable Northern Europe when we have in the future not only Sweden and Finland but also Denmark and Norway, all the 4 Nordic countries as members of NATO. I think that we will also add security, not only benefit from the security. Right now, how do you feel threat from aggression of Russia in Ukraine? Overall, what's the sentiment among Swedish people? Well, the sentiment, I would describe it as we as Swedes, we are of course worried about what's happening in Ukraine. But it's also important to keep in mind that for many years now we have been witnessing also other kinds of Russian activities. Could be cyber attacks, it could be other kinds of activities. So we are also we remain vigilant but we also remain prepared. We have also, of course, means of protecting ourselves. But for sure, this is an historic moment in time for Europe. For the first time in many years, we have a large-scale invasion, and it's the ultimate breach of international peace, and it's also a breach of UN's charter, having a country invading another in this way. So it's of course worrying. As you mentioned from the very beginning, Sweden maintained 200 years of neutral status, of having neutrality, and doesn't take any stand militarily. So what will be consequences to Swedish society after this decision? Probably too early to tell, but of course, for many Swedes, this very long period of military non-alignment, when we now move into something else, we will have to redefine maybe our self-image. I think that we are ready to do that, prepared to do that, and willing to do that. But of course, we need to do it because now we are gradually becoming something else.